tautaulimaina. Malo. Ma o vaavaai atu le apa kasama, nai tea ai fanua a luga nai vasa. Na fai ai nou leo faatauvaa fai ma sui o Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva e faatalofa ma faafeiloai atu i lau susuga Tupai Fataomi Seve. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Minisita o Matagaluega, Honourable Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith, ma lau Afioga i le Minisita Lagolago, lau Tofa Maiava Fuimaono Tito Asafo. Le paia maualuga o Samoa ua aofia ma potopoto mai i lenei taeao, afifio mai ma tala mai o aao. Malo le folau lagimakafi, malo foi le soifua laulelei. Viia pea le Atua o Sapaota, lo outou soifua tautua i Samoa ma lenei Matagaluega. O lenei, ua tatou poto ma aofaga faa fale o tautai lo outou paia ma le mamalu i lalo o lenei malu. Se i o tatou faatauaina ma faalauiloa faatasi le taua o le Tulafono o le fua faatapulaa o i'a ma figota tatou gataifale. Ae tusa ai ma le aganuu masani o aso faapenei, o le amataina le tatou faamoemoe i sauniga amata. Ia te au le ava tele, valaau faaaloalo atu ai i lau susuga Tupai Fetaomi Seve, Aoao Fesoasoani o le EFKS mo le sauniga amata ma le faaaloalo. Faafetai. O le a o tatou tapuai atu i le Atua, se i o tatou tatalo. Faanaunau atu o matou loto le Alii e, a faapea ona matou i ai i le mea nei. O le faamoemoe na lavasi, o le faamoemoe na taupoi, o lenei ua tini tauao i lenei aso. A ua matou omai se i o matou muai afe atu i la afio, e sula lou agalelei. O le mea lea le Alii e, ae matou te le i oloa ua matou valaau, se i auina ae lou, uina ifo lou Agaga Paia, i tautoaluaina o matou tagata, ina ia mafai ai ona matou faia o lenei tapuaiga i le viiga e faasili mo la ofi. O lou Suafa Keriso ua matou valaau atu ai. Amene. Se i o tatou pepese i le pese ua saunia. Fakafetai i le Atua lena tatou tupu ai ina ua alofa fua ia te tatou uma nei. Amen. faitauina o le Tusi Paia, o le a maua se tusi tatou te mafaufau i ai i lenei aso e tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS. O lo o maua mai le Tusi o Mareko lona mataupu e 8, ae ou te faitauina le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 10. Faafofoga maia o nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. O ia ona aso ua matua toatele ai le motou tagata, ua leai foi ni a latou mea e ai. Valaau atu ai lea o Iesu i ona soo, fetalai atu ia te i latou, Ou te alofa atu i le motou tagata, auā o le aso tonu lenei o matou nonofo ma a'u, e leai foi ni a latou mea e ai. Afai foi ou te tuuina atu ia te i latou e o i o latou aiga, o matelaina e lailoa i latou i le ala, auā e mamao mea e na o mai ai nisi o i latou. Tali mai lea o ona soo ia te ia, mai fea e mafai ai se tasi ona fafaga ia te i latou i Areto i lenei vao? Ona fesili atu lea o ia ia te i latou, Pe fia ea ni a outou areto? Ona latou fai mai lea, E fitu. Talai atu lea o ia i le moto tagata ia latou taooto i lalo. Tago lea o ia i areto e fitu, o faafetai ua tofitofi, ua avane ona soo latou te laulauina atu, ona latou laulauina atu ai lea i le moto tagata. Ua te i latou foi na i'a laiti, o ia faafetai foi ona ia fetalai atu lea, ia laulauina atu foi o ia mea. Ona latou aai lea ua maoona, ona latou fue lea o toeaiga ua fitu ete, o i latou foi pe 4000, ona ia tuuina atu lea ia te i latou e o. Ua maliu ae loa foi o ia ma ona soo i le vaa, ua o atu i le laueleele Tamanuta. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, mau atu ia te ia lona lava viiga seia oo i le faavavau. Amene. O sina mafaufauga faaleagaga e taitaiina ai i tatou i lenei aso. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Fia faaaogaina le fuaiupu e 2 o le Tusi a Mareko, sa o tatou faitauina e fai ma matua, faapea mai, Ou te alofa atu i le motu o tagata, auā o le aso tonu lenei o matou nonofo ma a'u, e leai foi ni a latou mea e ai. O le manatu autu e tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o le fafagaina o le 4000. O le fafagaina o le 4000, the feeding of the 4,000. E le mafai ona tatou taofia le taimi po o le sua faanae mai ma le pe atu o le tai. E le mafai foi ona i ai so tatou malosi e taofia ai suiga ma faafitauli o tutupu mai pea i aso faisoo, totonu o aiga, o atunuu, ae tainane o le lalolagi. E faapena foi ona o tatou vaavaai ma tagatagai i le tele o manaoga o tagata i aso faisoo, e afua ai le faamaite o so o se atunuu ma taitai o so o se atunuu, ina ia taumafai ona atinae ina ia tulaga manuia e tali manaoga o le tagata. Leaga ua faatuputupulaia le faitau aofai o tagata, ua faatuputupulaia le tele o manaoga, a o le upu moni, e le tuuitiitia, ae o lo o faaauau pea ona faatupulaia. Ioe, o ananafi na tapena ai i le aso, o le aso foi e tapena ai taeao. E maualuga lava i se taofi a faautauta lelei ona tapenapena o le aso ma ona faatatauga uma, o le a le vale tuulima fuafuaga mo Samoa ma ona tupulaga amuli. Fetalai Iesu i ona ausoo, pe fia ea ni a outou areto? O le fesili se i tali le popole ma le atuatuvale o le ausoo, i lo latou faapea mai, A faapei ona fafaga o nei tagata i le vai? A o le fesili a Keriso, pe fia ni a outou areto o lo o atagia ai le uiga loloto o le alofa faatamā ma le alofa faatausi mea lelei o le Atua. Fai mai ua silasila atu o ia ma lona alofa mutimutivale i le motu o tagata. Fai mai le molimau a le tusitala o Mareko i fetalaiga a Keriso, ua alofa i tagata ua aso tonu. O lona uiga, o lea lava o lo o faatuputupulaia le toatele o tagata o lo o potopoto atu i lea aso ma lea aso. E lē tuuitiitia faitalia ia. Po o le a le mafuaaga o le lolofi ma le fetuleni atu o tagata iā Iesu, po o le faitatala, po o le taumulimuli i tāiga a isi, ia po o le uiga masani foi o tatou, tatou uo pe maua ai se meaai, tatou uo pe maua se tupe, ia po o le manatu foi o nisi, manaia foi sia mea e faapasi ai le taimi. A o le aotelega o le talitonuga, o lo o i ai ma i latou o e na faamaoni lo latou ola auai faatasi ma Keriso. A o le tala, a o le fetalaiga fia tulituliloa a Iesu Keriso, faapei ona fai ma matua o lenei taeao. Ou te alofa atu i le motu o tagata, auā o le aso tolu lenei o matou nonofo ma au, e leai foi ni a latou mea e ai. E manino ma malamalama lelei le finagalo o Keriso, na te le o amanaia ai le pola motu i tua, a ua sili atu ona faatauaina lona valaauina faaauauna. Lagona atugalu o le Alii, ua ia aumai ai le lailoa i le galala, ua ia aumai ai le lailoa i le mativa o tagata, e aunoa ma sona fesili po o ai lea, a o fea foi e sau ai lea. A ua finagalo malie, po o le a lava se mea itiiti e maua i, le, i lona siosiomaga faalotoifale, talitonu lona finagalo, ua lava, ua lava lava lea ma totoe pola faasoa ai se napiā ua maua. Ia laveaina ai le fia afe o le motu o tagata ua faatupulaia lona toatele. O le sailiga a Keriso, o le sailiga lava sa tofa i lona tama, e iloga i le faisu faitau, fai mai, ua tago o ia i le areto, ua tago o ia i areto e fitu, ua faafetai, ona tofitofi ai lea ma faasoa. O le sailiga e mua'i saili i le Atua, ma fesili i le Atua, ma faalogo i le mea ua faatonu mai e le Atua. Fai mai e alu molimau a Mareko, ua le gata ina aai, ae ua totoe foi, ua fue ma ua tutumu ato e 12. Feau muamua o le Talalelei, so o se faamoemoe, so o se faatatauga e lafo i le Atua, e le fesiligia sona taunuuga lelei, se taunuuga matagofie, se taunuuga manuia, ae sapi i le olioli. Ua maualuga le faamoemoe o le aso na atugalu i ai le Afioga i le Minisita, le Pulega ma le Matagaluega ae tainane le Vaega o Faiga Faiva. Aisea? Leaga ua le faia mo tatou o lo o soifua ma ola i aso nei. Peitai o le faamaite mo le atunuu mo ona tupulaga lalovaoa i le lumanai. O le faapolopolo o le matua moepo. A o le magafagafa a le tinā ola tapena. Ia manuia, ia tamaoaiga lo tatou gataifale. Ia faatoetoe nisi i'a, e toe faatupu mai ai nisi i'a, ma nisi figota se tele auā le lumanai. Talitonu le Talalelei, e le, fa, e le o le faamaite ua faatoa ina ia taofia manaoga o tagata, o e o lo o tua i le gataifale lo latou tamaoaiga ma le sailiga e leai. Peitai, o se feau e toe fafagu ma toe faamanatu ina ia faautauta. Aua le manao tele i le i'a, a ia manumanu i le upega. E na o le 4,000 le tagata na fafagaina e tusa o le tala a Mare. A o le faamoemoe ua faamaite i le aso, a oo ina o tatou aputiputi ma faapelepele ma o tatou galulue e tausi le Tulafono ua faataoto, e le pine tatou te fafagaina le fia o sefulu ma sefulu o afe, ae tainane nai o tatou aiga o e o aitaumalele i atunuu mamao, e le uma lo latou manao mai ma lo latou momoo i mea ua maua i o tatou laufanua ma o tatou gataifale. Malo faafetai le faamaite ua afua ai le aso leaga o le uiga lea o le foafoaga na muliai ai i le Atua na fau o lana tagata o le faamoemoe, o ia o le tausi mea o le foafoaga. E tausi faapei? Tausi le tofa manino o lau faautautaga fetalai, tatou te tausi ai ma le faaeteete, tausi ma le poto, tausi ma le atamai, ina ia mafai ona tatou tali atu i se fia afe ma afe ni afe o e manaomia le tatou fesoasoani. O Iesu Keriso o le Atalii pele e toatasi o le Atua. O le auafa talagata a le Atua, peitai na tatala lava, auā le lalolagi ua galala i le agasala. Manuia tele lenei aso e tusa o le faamoemoe. Agalelei le Atua, faamatala pea e Lona Agaga Lona finagalo, tatou faalogologo i ai i lenei aso. Ae ola tatou ifo ma tatalo. O le molimau ola o lou alofa ma mea na e faia, le afuaga o lo matou potopoto i lenei aso le Alii e. Auā ua mautinoa e le tagata, ina ua uma ona e faataoto le alafua o le foafoaga, o mea uma lava na e faia o au ia. A o lo matou tofi ma lo matou tiute, o lo matou faapelepele i lona tausiaina. Le ala lea o lo matou ola manuia, o lo matou ola e tumu i le faafetai atu i lau afio le Alii, auā matou te iloa, ua uma uma ona e tapenaina lo matou ola. Viia lau afio, faafetai le Atua, ona o lenei faamaite tāua e toe fafagu ai o matou tagata, ina ia o matou iloa ona tāua, matou vaai mamao i le lumanai, auā alo ma fanau, a o tupulaga o fai mai o lenei atunuu, ina ia ola manuia, a ia sili ona faalagolago i ai le atinae o lenei atunuu ma lona tamaoaiga. Faafetai lo matou Atua i lenei aso ma le faamoemoe na lavasi, ua faataunuuina i lou agalelei ma lou matagofie. Matou viia, faafetai tele. Faafetai lou mafutaina o i matou i so o se mea e afua ai ona matou lagonaina pea lou alofa mafuta mai i so o se taimi o lo matou ola. Faafetai i lou Agaga Paia e tautoaluaina i matou, o lau Tusi Paia e fafagu ma faamanatu pea i lo matou ola, me ao lo matou ola ma savavali ai. Sili mea uma i la matou faafetai o Keriso Iesu o le Alii o le ola, o le na ia saunia ma tapenaina le taulaga o le faaolataga, e ala i lona soifua na ofoina mai, ina ia o matou ola ma saoloto i lenei lalolagi. Ina ua moni ma atoatoa lo matou taliaina o lona lava maliu, e ala i le salamo ma le faatuatua faamaoni. Faamagalo i matou Tama, matou ao tagata agasala. O matou tiute ma tofi o valaauina, na e totofi ai i matou uma lava. Matou faamaulalo i lau afio ua le faamaoni le tagata. Ua le faamaoni ina ua tupu le manao tele i lo matou loto, ma ua avea ma ala ua matou soona fai ai lau siosiomaga na e tuuina mai ia i matou matou te tausi ia lelei. Matou valaau le Alii e faamagalo lenei atunuu. Faamagalo i matou uma lava o taitai o lou atunuu, o lou atunuu galulue i lenei lalolagi i lo matou Atua. Matou valaau Tama, ia e alofa faamagalo i matou. E ala i le maliu o Keriso Iesu, sausauina ai o matou tagata leaga uma, faamagalo ma faamamaina ai a matou soligatulafono. Le Alii o le ola, o le Atua o manaoga la ua fia, alofa mai. Faamoemoe o lenei aso, ua matou lafo ai atu ia te oe. Ina ia le gata i le feau e taumolimoli e au auauna faigaluega, aemaise o le Taitai le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, a ua matou manaomia le agaga o lau Afio e o faatasi ma le galuega o le tagata, ona o matou mautinoa lea e tau i lona taunuuga manuia. Faamanuia i le au galulue, faamanuia lou atunuu, o e o fitaituga i le tautuaina o matou nuu, o aiga, ae tainane o Ekalesia, ia maua pea lo latou malolosi. Faamanuia i feau ma galuega o so o se lava se mea o atiae, ia i ai pea le agalelei o lau Afio lo matou. Matou tatalo i faamoemoega uma o lenei aso, aualiitia mea uma i lou alofa. Iu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga lo matou Atua. Ua matou tatalo e ofoina atu, faatasi ma le manaoga o le tagata e faia i ai lou finagalo, ae aua lava lo matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o oe, le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ia i luga lea o lenei atunuu o Samoa i so o se tafa o le lalolagi ma le lalolagi atoa, nei ma aso uma seia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te taofi. Ou te taofi o lea ua ka i kulagi le ualele, ua momoli foi tigi o le lagi, ma ua kea foi vii o le lagi e pei ona tapena ma saunoa i ai lau Susuga Taitai o le Sauniga. O le Atua lava o lo o i ai manuia na te foai atu ma faatumu lau utu i le agaga, tino ma le mafaufau, auā o lou feagai ai ma le talalelei. Faafetai tele mo le sauniga matagofie, aemaise o lou tali faaaloalo mai i le valaau atu a le Afioga i le Minisita ma lenei Matagaluega mo le tatou faamoemoe. Faafetai, faafetai tele mo faamanuiaga ua saa mai i lenei aso. Se taimi tatou faamavae, i ai le manuia o le Atua i lau susuga. Faafetai. O aso faapenei, a oo ina tapena se faatamasoalii i le gataifale, ona faapea lea o le au taliuta. Le tautai e, ia atua ia atu e ou faiva ma ia sagai ane i ai o le tai, ia uli ma sa o le faatautaiga. Lau Afioga i le Minisita, Honourable Laaulialemalietoa, e faapena se lagona o au nei ma le Matagaluega, afio mai ma tala mai o aao ma lau saunoaga autu. E lele malie lou tia, manuia lauga, matou tapuai atu. Ma le faaaloalo. Faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou auvalaulia ua malutauee i lenei taeao fou. I le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua mafai ai ona maua lenei laolao taua tatou te ofaga potopoto ai i luga o lenei laueleele ua fitoitonu i le Matagaluega o Faiga Faiva a si o tatou atunuu. Ua maea ona toto le liu o le tuaoi e pei o tuaoi faavae o Aana ma Atua. A o le tatou tuaoi sa foi ma le tatou Tapaau Sili i le lagi, o Ia e ou le mana ma lona malosi uma lava, o ana foafoaga, ia ma mea uma ua tatou molimauina i le taeao lenei, o lea ua maea ona saunoa i ai le Taitai o le sauniga. Ia, tau ia o se pue ula, ma o se lamepa e le mate lona mumu e ala i upu folafola, upu faalaeiau, upu faamanatu, upu tautino e toina ai le taeao ma le aso o le faamoemoe o le Matagaluega o Faiga Faiva ina ia uluulu matafolau ai o finagalo o le tatou mafutaga i lenei aso aemaise le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu. O le atu ai le faafetai tele i lau susuga i le Alii Aoao Tupai Seve, ia o ou mama na. Papa Aveloa lou valaauina faaoao fesoasoani ou te matau e oe le isi tootoo o le pule laa ae agai i Malua faaauau ai le matagofie o lau auaunaga faaaoga i ai lo outou mamalu o lo outou tautua i totonu o le tatou Matagaluega. O le a ou le toe solia vasaga aua paia o Samoa ua potopoto. Ia lava aua le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia ia o Samoa mai le Matasaua e oso ai le la, i le mea gase ai lana taamilosaga, tulouna ia. Paia ua aofaga potopoto i lenei aso i tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, tainane le ituvai o tina i ona vaega eseese. Le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu i tafa e fia i upega faamatalaga i Samoa nei ma atunuu mamao. E ofo atu ma faatalofa atu paia maualuga, fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le afio atu o le Afioga Minisita Lagolago le Tofa ia Maiava. Ia, le Afioga i le Alii Pule ia Seuseu, ia, ma le Afioga i le Alii Pule o Faigafaiva ia Roseti Imo ma lenei Matagaluega. Faatoaga, Faigafaiva, matou te ofo alofa atu, faatalofa atu i le tulaga aloaia. O le faamoemoe i le aso, e le o se aso na faafuaveta, o le aso na tofa. Ona o le galuega faaauau pea a le Matagaluega, tofia ai i matou le valaauina e le Malo o le Matagaluega o Faiga Faiva a le tatou atunuu. Ua aulia nei le 2026 tausaga talu ona tatou soifua i le olaga lenei ma o tatou molimauina le taua o le siosiomaga a le Atua e ala i le gataifale. Mai tupulaga nei e fia sa tatou taumamafa ma aai ma feola, figota eseese o le gataifale, so o se mea, i'a, figota, ma so o se mea tatou te maua mai le sami, tatou te aai ma feola ai lenei fia o tausaga. 2024 tausaga i le tausaga lenei. A tatou tomanatu i le faamanatu o le faafeagaiga i le taeao lenei, o lo o momoli mai se feau taua mo tatou uma ma le atunuu. O nei e tapena ai taeao, aua e alu pea le tatou olaga ma le folauga, uma atu augatupulaga ma lea augatupulaga ma lea augatupulaga, ae fananau mai pea le faaauauga o le soifuaga lenei. A o le itu taua, o a mea lea tatou te talia i le taimi lenei, a o a mea la tatou tapena mo tupulaga o mulimuli mai ma le i fananau mai mo le lumanai. O le feau lena mo tatou uma ua tatou aofaga potopoto i le taeao lenei, aemaise foi le faafofoga mai a le aufaifaiva uma o lo o tapuaia ma faatau a latou i'a i luga o laulaui'a o le maketi i le taimi lenei. O le mau o lo o momoli, faataua le fua faatatau o i'a figota. Ia faataua le fua faatatau o i'a ma figota. Aisea? O lea ua tatou vaai i le maaleale o suiga tetele ia ua oo mai sa tatou le masani ai. Ua sui taaviliga o le lalolagi, ua sui ai ma le tau. Ua eseese uma ogasami ma o latou uiga. Ma ua agai ai ina le toe tutusa Le mea sa tatou taumamafa ai i le 100 tausaga talu ai ma le taimi lenei. Aisea? O gasami sa mafanafana ua malulu. O gasami sa malulu ua mafanafana. O gasami sa papau ua loloto. Ua sopo le tai i le eleele. O le a la le mafuaaga e tatau ona tatou tomanatu i ai i le taeao ma le aso lenei? Ua tatau ona fai le fua faatatau. Tatou te puipui ai le tatou mautinoa o lo o i ai le polokalame tapena mo le lumanai o e le i fananau mai, aemaise le faaauauina pea o galuega a le Atua na foai fua. Foai fua. Foai fua mo lana galuega o le siosiomaga. A tatou manatu i le moana ma le sami lea, o le faamanuiaga a le Atua na aumai mo le tagata ola. Talu le fausia o le uluai faatoaga ma le gaosiga o le lalolagi i le amataga, tuu uma i ai mea uma. Leai se mea tasi e le i tua i ai. Ai mai na taimi i le amataga, e leai sona tau na avea i ai. O mea alofa foai fua a le Atua mo lona tagata. Peitai ua tatou vaai i le taimi lenei, ua tatou o le tapasā. Ua tatou agai e fai faiga faiva faasolitulafono. Ua tatou agai e fai faiga faiva soona fai. Ua tatou agai e fai faiga faiva ona o le manao tele. Ua e manatu ifo lava oe mo oe i le taimi lenei. Ua leai sou manatu tilotilo mamao ma e vaavaai e i ai lau fanau la e mulimuli mai ma e le i fananau mai ma isi tupulaga e fia o mulimuli mai o le atunuu. Ae ou te manatu o le feau lena o lo o taumolimoli i le taeao lenei e le Afioga i le Alii Pule o le Matagaluega o Faiga Faiva, o le Afioga i le Alii Pule Sili o le Faatoaga ma Faiga Faiva ma le Alii Minisita. O le matou tuutuulaau lea mo matou fautua atu i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o faafofoga mai, aemaise foi le aufaifaiva uma o le tatou atunuu. Faataua le fua faatatau o i'a ma figota. O le Tulafono, o le Tulafono, ma ua uma ona tamau i lalo o le tatou Faigamalo mai futia ua sola mai le 1995, e faasala le tagata na te aumaia i'a laiti e faatau. E faasala le tagata na te aumaia figota le talafeagai e miliona ma miliona fua o ula la i lalo ae fai lava. E faasala le tagata na te aumaia fua e le tutusa ma Tulafono e fua faatatau o figota ma i'a ua uma ona tatou faatulagaina. Peitai o le Tulafono ua na o se taiala, ma se faamalosi ma se faamanatu. A o le faatinoga o le pule, o lena lava i le tagata lona mafaufau ma lona finagalo, pe afai e alofa i taualumaga o le faamoemoe o lo o tagi talatala atu ai le Matagaluega o Faiga Faiva i le tatou atunuu. O tatou vaavaai nei i le tele o suiga tetele ua tatou matau, ua le talafeauga le mea sa tatou masani mai ai, ina o le oso atu lava i gatai i le aloalo sau ua uma, mau le faiva. O le taimi lenei, ua amata ona tatou laalaa atu i le loloto o le moana. Ua o atu ai lava isi alia tuli atu tuli atu ma o atu ai lava ae manu mai papua le vaa. O atu ai lava nisi i paopao ma oo atu i pole mamao ma le loloa ma satia ma afaina ai lo latou soifua. Aisea? Ua tatou le fuafua lelei. Ma o le mafuaaga lena ua ae ai le tofa i le tatou Matagaluega e toe avatu lava le tuitui malofie ma oloolo pito vaa i le faafofoga mai ia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu ma tatou uma lava o e o lo o agai i le gataifale e tausi ai le tatou soifua. E le laitiiti le galuega e fai faatasi. Aua o le tatou galuega e fai faatasi. E fai o i latou e faagotaina le gataifale mo taumafa a le aiga lava ia, a o i latou e fai faagotaga mo tupe maua. O le tuualalo ma le faaoloolomaau a le Matagaluega, ia fua le ofu i le tupe, pe fua foi le tupe i le ofu, ina ia fua faatatau mea uma e tatau mo le aso. E le gata ina ia maua lou tamaoaiga i le taimi lenei, a ia e tagai i tupulaga o lalovaoa o le tatou atunuu. Uunai atu polokalame faafailele a le tatou Matagaluega, ona ua matau e le o toe o faatasi le futia ma le umele e ala i tulaga faanatura sa masani ai le siosiomaga. Aisea? Ua sola le i'a. Tele foi tulaga o le fetaamilomilo mai o le i'a e fanau nei ae ae i Niue po o Rarotonga po o fea lava, leaga e leai se pa puipui o ogasami. E mafai ona fanau le i'a i Fiti ae maua e tatou. E mafai foi ona fanau le i'a i inei ae faapena i isi atunuu. O lona uiga, ua tatau ona tatou tapena tatou i tatou faafailelega i'a. Lea foi e mafua ai lava ona outou faalogo mai, avatu lava le tuualalo a le Matagaluega, faafailele aliao, faafailele limu, faafailele tilapia, faafailele isi mea uma aua o mea na, o lea lava e mafai ona tatou taofia i a tatou lava ogasami. Faafailele a tatou faisua ma isi figota o lo o faasolosolo atu pea tatou galuega. Momoli ai pea le agaga faafetai i tatou Komiti uma faufautua e matau atu o lea tatou te i nei i le aso. O outou lava ia o aao ma vae ma fofoga o le tatou Matagaluega. E tumanu e le tuulogologo i le galuega e tatau lava ona tatou onosai e fai. Aua e leai se isi e faia nei galuega o tatou lava, tatou le valaauina. Tatou te tuualalo ai i le paia ma le mamalu o le atunuu, ia se i fai ma se alofa, fai fuafua ma fai faatatau, aua e mautinoa lava, ia, o tatou nei, ia, a le tupulaga o lo o fai mai mo le lumanai a taeao e taua tele ai tatou galuega taulogologo, ia, o le faamanatu. E i ai nisi o tulaga ua tapena pea e le Matagaluega i ona vaega tetele aua e le tutusa uma faigafaiva. E i ai faigafaiva o le aloalo, e i ai faigafaiva o le loloto, e i ai faigafaiva o le moana sausau. A o nei faigafaiva uma, e tasi lava lona atoaga, o le faautauta, o le fua faifaiva faautauta, ina ia aua ne i o tatou faia le tulaga o le manao tele, po o le manao o le tagata lava ia mo ia mo nei, a ia mautinoa ia i ai le faasoa faaauau mo le lumanai. Ma o polokalame faataatitia lena a le tatou Faigamalo ma le Matagaluega o Faiga Faiva, lea tou te silasila mai. Tatou amata mai lava i paopao, ulula, alia fau laupapa, lea ua tatou mei i alia alamini, o lo o fotuai mai nisi o alia i luga atu, ia mafai ai e le aufaifaiva ona oo atu i fafo atu o le 20 maila. A o nei mea uma, afai lava tatou te le ola magafagafa o tatou puipui lelei, e leai lava se iu lelei e maua mai ai. Ae lafo atu pea le faafofoga mai a si o tatou atunuu, maimoaga mai foi e Samoa e le o faatasi ma lenei aso, a o maua mai le taualaga a le Matagaluega, ia, o si a matou tuualalo lea. E le aiā moo i liu o vaa leaga e sao lava le tagata i lona manatu. A o le faamanatu a le tatou Faigamalo ma le Ofisa o Faigafaiva, tautuana le tatou aufaifaiva ma le tatou atunuu, ia outou faatauaina le faatatau o fua o i'a ma figota. O mea ua tatau ona taumafa, tali le sua. O mea tau na faasao, faasao. O mea fuafua ma le lumanai, tatou faafailele aua le lumanai. Ona le pine lea, ona faaauauina pea le tatou soifuaga, tatou te tapena ai mo aso lelei, tatou tapena ai foi mo aso faaletonu. Ia, o le tuualalo lena. Atonu e nofo fale ia Satuiamaa i le faafofoga mai a si o tatou atunuu, ia, e le aoaia e Laupua Tamafaiga se upu a le tatou Matagaluega, ae tau ia ina matou tuutuu atu faafautuaga o le tatou galuega e fau faatasi aua le manuia o lenei atinae o faigafaiva i totonu o si o tatou atunuu, ina ia o tatou faaauau ai pea nisi tautalaga ma nisi semina se tele faapenei, ina ia faaauau ai taumafa o le sami ia ma le moana i totonu o si o tatou atunuu. Ia, alofa maia le Atua pulepuletele i lenei aso. Mamā pea le lagi lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia aemaise le afifio mai ma papaaao mai o le paia o Samoa i lenei aso. Faafofoga tapuai mai foi e si o tatou atunuu i tafa e fia i Samoa nei ma atunuu mamao. Ia, o lena se faatalaula atu a le Matagaluega. Manaomia tatou lalago faatasi, tatou tutū faatasi, tatou te puipui faatasi meaalofa a le Atua na foai mai mo tatou, aemaise le tausia o le siosiomaga, ia, ma ia ma figota uma ua i totonu o si o tatou atunuu, aua le tatou faigafaiva mo le tausamiga nei ma le lumanai o Samoa. O nisi o tatou polokalame o le a faaauau mo Salafai i le maketi i Salelologa i le se aso o lenei vaiaso, ia ona tatou toe fesilafai ai foi lea aua le faalauteleina o lenei faamoemoe i le aso. Le agaga faaaloalo ou te faasilasila atu ai, ua tatala aloaia le faalauiloaina o le faataua o fua faatatau figota mai i lenei taeao. Soifua ma ia manuia. O lea ua ia, ua ae i fanua le tautai ma tapalapala. O siliofe foi le aiga tautai. O se togi le seu na te lagitila, ua faapulou le tualima. Te malo le fai o le faiva i lau Afioga i le Minisita. O lea ua faafofoga Samoa i le mau momoli ma le auga o atu te o lenei aso. Ma ua manino foi auofala aua le saunoaga matagofie. Faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Manatu o lea, o le avanoa lelei nei e afifio mai ma tala mai aao e molimau, silasila i le tatou faalauiloa ua saunia ma le faatauaina o le Tulafono o Faiga Faiva ma fua faatapulaa o i'a ma figota laiti. Pei ona outou silasila mai, taavale foi o tatou vaega o Faiga Faiva, ia, lea ua i ai le faalauiloa i taavale uma e fa. Le gata i lea, ua i ai foi faalauiloa o sticker ma tulaga eseese totonu o le tatou faleie, ia, ma le fia otiina o tatou lipine i o i le tatou player, i aua foi le faalauiloa i le la itu. A maea, ia, ua tapenena foi e le Afioga i le Minisita le Matagaluega le taumafataga mo le paia ma le aofia. Afai e tuama le faamanusina o taape le filialii, ia e manuia le Atua ia outou uma. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ma le faaaloalo lava, ma le faaaloalo lava o le a taitaiina e le Afioga i le Sui Minisita le tatou savaliga i le maketi, ia ma le otiina o le lipine ona tatou toe taliu mai laia i le faleie e faamaea ai le tatou polokalame. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Honorable. Humble beginnings. Ia, faafetai mo le avanoa. E fai ai faamatalaga Ae ia te au faaaloalo, ia, ua tiga ai lenei tafili, ia, e faalauiloa atu ai i mama o le atunuu aemaise le aufaifaiva, ia, tautuana ma outou, ia, a tatou ia laiti ina ia fagota ma le tali, ia, aoga foi lenei faailoga, ia tou te silasila ai i le lapoa ma le laitiiti o le i'a, ia e tatau ona faatauina atu, ia aua le fofoga taumafa o le atunuu. Ia, alofa mai le Atua i le faamoemoe ia agai mai ia i lenei faamoemoe a le Matagaluega. Soifua ma ia manuia. Manuia le tatou agai i le faleie.